Et c'est ainsi quelque part dans ses pensées, certainement aux larmes comme seul compagnon, que fut écrit ces mots terriblement vrais, des mots simples, venus du cœur, par notre regretté ami Mohamed Selkim, paix à son âme, à qui nous rendons ici un hommage pour sa gentillesse, son amitié, son dévouement aux justes causes, celui avec qui nous avons joué, grandi, étudié, travaillé et aujourd'hui vieilli. Digne fils d'Aïntaya, sois auprès de notre Seigneur en paix, car même parti un certain jour, tu seras parmi nous pour toujours. À ma mère décédée, Alhamdulillah, face à la mer, quelques gouttes de pluie intermittentes me fouettent le visage. Le temps accompagné d'une sérénade jouée par quelques mouettes égoalantes taciturnes semble te pleurer. Soudain, je ne sais pas par quel miracle iconique je t'aperçois dans le ciel. La nuit s'éclaircit au ton d'un éclair sur une eau reflétant un mirage, le mirage d'une vie dont les aspérités me font rappeler tes joies et tes tristesses. Et l'on dit loin des yeux, loin du cœur, que ce proverbe est mal menteur. Ton départ vers notre Créateur, voilà déjà quelques jours sans être une éternité. Tu nous manques, maman, car parfois j'oublie que tu es parti et un simulacre de sérénité m'envahit. Toutefois, après un bref instant d'illusion ou de déni, la dure réalité se fait valoir. Mes sentiments d'amour et de tendresse envers toi se conjuguent à présent à tous les temps. Mon affection est indélébile et inexorable. Suis-je éveillé? Je ne suis pas, je ne sais plus. Je crois que tu es quelque part. Je te vois sous ce figuier que tu as planté, écosser tes petits pois et tes haricots que tu aimais tant. Chats et pigeons tout proches de toi, chacun à sa manière se jalouse du regard, dans l'ambiance du brouhaha des petits enfants, jouant au vélo et à la marelle. Que je n'oublie pas toutes ces fleurs bien closes à titre de reconnaissance, embaumant tes espaces, car ton monde à toi, tu en as fait le beau. Tous les souvenirs se bousculent dans ma mémoire, faits, gestes, regards, défilant comme un film que le meilleur des scénaristes ne saura jamais reproduire. Oui, mère, je suis heureux dans ma tristesse. Oui, mère, tu as été une bénédiction du Créateur qui nous a donné, nous tes enfants, la chance de t'avoir comme mère. Les mots me manquent pour t'exprimer toute ma gratitude et ma reconnaissance. Des pages, des centaines de pages ne suffiront pas à décrire ton passage. Ô combien glorieux ici sur terre, toi qui as consacré dès ton jeune âge, à ton adolescence, ta vie à bâtir notre avenir, nous tes 11 enfants. Cela en dépit des aléas du contexte et de la conjoncture dans laquelle tu as évolué. Comme tu nous le disais quelquefois, tu n'as jamais eu de poupée ni de peluche. Tu as été étrangère à ton enfance. Orpheline dès ton jeune âge, l'école n'était pas ton réceptacle d'apprentissage de la vie. Précocement, le foyer conjugal en prenait la mesure. Tu étais la maîtresse et nous étions tes enfants, tes élèves. C'était l'école de la vie, dans ton enseignement, le respect, l'intégrité, la dignité et l'honnêteté étaient tes principales matières. Nous te devons les valeurs de la vie sur chacun de nous. Tes enfants, tu veillais comme la lionne et ses petits. Ni le froid, ni la chaleur, ni la maladie, ni les jours où tu travestissais en nuit, ni les nuits en jour n'arrivaient à te fatiguer. Les saisons étaient inodores, incolores, rien n'avait de valeur au regard de notre bien-être. Que le temps était dur, voire impitoyable avec toi, après le départ de tes enfants vers d'autres chemins.
des chemins de la vie. Vint alors le grand voyage de mon père pour l'au-delà, après 62 ans de vie commune et harmonieuse, que Dieu ait son bel âme et l'accueille dans son paradis. La grande maison est devenue déserte, la tristesse a réussi à quadriller les espaces, et tu avais appris à apprivoiser ta solitude dans la résilience face à tous les événements qui jonchaient ton chemin de vie si long et si court. Dans tes prières quotidiennes ponctuelles, tu invoquais notre Seigneur, santé et protection. Il m'arrivait souvent d'être seul avec toi et d'apercevoir quelques larmes furtives ruisselant sur ton visage, évoquant dans le silence tes chagrins et tes peines que ta grandeur d'âme cachait superbement. Tu avais peur pour moi, mère, depuis l'avènement de mon acquaintance forcée à Walderstone. J'avoue aujourd'hui, j'avoue à présent que je ne trouve plus mes mots, sinon que je t'aime, mère. Alors ici, voilà près de 8 mois de travail continu que nous avons réalisé, que nous avons espéré réaliser un hommage à la grandeur de cet homme qui fut notre ami d'enfance, notre ami de toujours, un hommage à celui que nous avons connu durant toute notre vie, parti un jour, mais présent auprès de nous pour toujours.